Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc naaiv mbuo maaih ziangh hoc nongx aengx daaih buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie liuz, ih hnoi yie maeqv duqv ga'maeqc liuz, yie oix zoux ga'maeqc njuov. Ih zanc naaiv yie daaih gaeqv norm ziuh norm mingh beu ga'maeqc njuov. Mienh muoz muoz-doic daaih taux yie mangc oc, mangc gaax yie beu ga'maeqc njuov naaic hnangv haaix nor beu daaih. Naaiv yie daaih gaeqv hauv zoux corc, corc njuov oc. Liuz janx-morc yie mv baac maaih nyei, yie haiz zoux daaih mv kuv ndongc yie maa nongc corc, corc daaih wuov gauh kuv. Yie haiz jangx jienv haih la'kuqv. Yie mingh zoux gaeqv hauv daaih zoux corc, corc daaih mangc gaax kuv ndongc yie maa zoux bun yie nyanc wuov nyei fai. Hnyangx mbuo mingh mangc gaax oc. Naaiv yie zoux duqv corc ga'maeqc njuov nyei corc daaih loh. Corc ga'maeqc njuov nyei ga'naaiv naaic mbuo hnangv nor nongc oc. Dorh bung mingh buangc jienv wuov njongc, liuz aengx dorh bung daaih bangc jienv mbuo nyei sin, liuz corc ga'maeqc. Mv norm clip naaiv yie zoux dorngx nzengc njiec mbuo naaiv. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.